Дӕргъӕвсы цъитидон бирӕ фӕцыди, йӕ комы нарӕгӕй хой. Алы адӕмыхаттӕн дӕр йӕ адӕмон зарджытӕ сты йӕ миддунеӕвдисӕг. Ирон лӕгӕн зарӕг гуырдис йемӕ, ӕмӕ йӕ авдӕнӕй суанг зӕронды бонмӕ йӕ зыны дӕр, цины дӕр, куысты дӕр кодта йе мдзыд. Зарӕг ын лӕвӕрдта тых, ныфс, хъӕлдзӕгдзинад, кодта йын рог йӕ уӕнгтӕ. Ӕнкъард зарӕгмӕ хъусгӕйӕ та цӕмӕндӕр нӕ фыдӕлтӕн кодтой уынгӕг сӕ зӕрдӕтӕ, сӕ цӕстытӕ-иу доны зылдысты. Афтӕмӕй зӕгъынц, ирон зарӕг йӕ рӕстӕджы адӕймаджы кодта рӕсугъддӕр, ӕгъдауджындӕр, уӕздандӕр. Уӕртӕ мын зиууӕттӕ хуссары. Уыдон сӕ фӕрсӕн хъустары. Уӕдӕ Ирыстоны зарӕг лӕгтӕ куыннӕ уыд, куыд профессионалон, афтӕ хӕдахуыр зарӕггӕнджытӕ дӕр. Ирон зарӕг йӕ царды бӕрц чи уарзта ӕмӕ йын ӕдзухдӕр йӕ аив хъӕлӕсӕй чи лӕггад кодта, уый уыд хӕдахуыр зарӕггӕнӕг Плиты Лексойы фырт Аслӕнбег. Чи йӕ зыдта, кӕимӕ царди ӕмӕ куыста, уыдонӕй абон дӕр нӕ уырны, Аслӕнбегыл, уыцы фидӕрттӕ арӕзт лӕппулӕгыл адзал кӕй фӕуӕлахиз ӕмӕ йӕ рӕсугъд, зӕлланг хъӕлӕсӕй кӕй никуал ныззардзӕн, уый. Иу къорд азы ацы ирон куырыхон лӕгимӕ кӕрӕдзи зыдтам. Кусгӕ дӕр мӕнмӕ кодта, иумӕ куыстам, фӕлӕ куыст афтӕ нӕ баста кӕрӕдзиуыл, цард нӕ куыд баста. Куысты мидӕг уыди дзуапп дӕттӕг, хӕстгӕнӕг адӕймаг. Ирон адӕммӕ куыд у, циндзинад дӕр, зианы хабар дӕр иумӕ уыдыстӕм. Уыд царды мидӕг дӕр алыран дӕр фӕстӕдӕр йӕхи кодта, йӕхи разӕй кодта. Дау дӕр зыдта, дау дӕр лӕвӕрдта. Кӕм не зыдтой ӕмӕ чи не зыдта, иу ахӕм адӕймаг. Цыган Ирыстон алы хъӕу дӕр нӕ уыди. Сиӕхстӕн се ппӕты кӕстӕр уыдтӕн. Ӕмӕ минӕвар куы бацыдтӕн, уӕд цыма Аслӕнбег уже йӕхи хистӕр ӕфсымӕр уыдтӕн, афтӕ мӕ бауарзта. Ӕмӕ иу афтӕ уыдис, ӕмӕ-иу ӕз Карцамӕ куы бацыдтӕн, уӕд мӕ уыйбӕрц йӕхимӕ бафсымӕр кодта. Ӕмӕ мӕ-иу сӕхи фынгыл хатгай хистӕрӕн дӕр сбадын кодта. Ардӕм та цыдис ма мӕнӕ ӕз мӕнӕн уыди цыппар ӕфсымӕры уыдыстӕм. Мӕ ма дзы иунӕг ӕфсымӕр баззадтӕн. Мӕ иумӕ ма Аслӕнбег куы ӕрбацыди, уӕд цыма мын Аслӕнбег уыцы ӕфсымӕрты фӕстӕ уже дыккаг иунӕг ӕфсымӕр мӕм баззади, ахӕм уарзон уыдыстӕм. Мӕ-иу мӕгуыр бирӕ бадын дӕр-иу фӕндыдис, фӕлӕ алырдӕм дӕр агуырдтой, кӕм зианмӕ, кӕм цинмӕ. Батай афтӕ кодта, цӕй бӕргӕ мӕ фӕнды, фӕлӕ мӕ бирӕ не вдӕлы, кӕдӕмдӕр та мӕ цӕуын хъӕуы. Ахӕм уарзон кайс мын уыди, кайс мын нал уыди, фӕлӕ мын уже уыди кӕстӕр ӕфсымӕр. Асланимӕ мах тынг хӕстӕг дыууӕ ӕфсымӕры цот стӕм. Мӕм кӕд фыдыфсымӕр уыди Аслан мӕнӕн, уӕддӕр ӕфсымӕр дӕр мын кодта, фыдыфсымӕр дӕр мын ивта, мӕм ӕфсымӕр дӕр ивта. Цыфӕнды хъуыддаг дӕр-иу Асланмӕ ӕрмӕстдӕр бадзур, Аслан мын амӕй фӕтыхсӕн, мӕн дӕ йомӕй афӕрсон. Ёй зыдта байхъусын, мӕнӕ лӕгмӕ-иу байхъуыста, нӕ дӕ батыхсын кодта, бафсӕста. Мӕнӕ афтӕ куы скӕниккам, уӕд хуыздӕр зӕгъгӕ, мӕ уӕд лӕгӕн фенцондӕр. Цыфӕнды хъуыддаг дӕр лӕгӕн йӕ уӕлхъус-иу ӕрбалӕууыди. Хорз миниуӕгтӕ тынг бирӕ уыдис. Фӕлӕ иу хатт ӕз иу ахӕццӕ дӕн, кӕстӕр дӕн, ме иу ахӕццӕ дӕн. Ме бафарс, куы афарстон, мӕнӕ ахӕм плитӕй ӕрдӕг ӕртӕ дзулмагъӕ чи ралыгъди, нод гуджарейтӕ чи ралыгъди. Мӕ иу сӕ ранымадта. Фӕндзӕм, ӕхсӕзӕм. Хауи-хауи фырт у, хӕдон хӕрӕфырттӕ, уыдонмӕ уыдис мыггаг зыдта тынг хорз. Тынг хорз. Абон бон лӕг кӕй фӕрсайы нал вӕййы. Ты ӕрбацыдтой мыггаг дӕр дынджыр мыггаг у, Хуыцау нӕ фылдӕр скӕнӕнт, Хуыцау нӕ низ уӕнт, нӕ маст нӕнт мыггаг. Асланы хуызӕн лӕппутӕ нӕ куыд нал цӕуой мыггагӕй афонӕй раздӕр. Цау ахӕм ӕрфӕркы. Мӕ лӕг раты атыхсы. Та Аслан ӕрхъуыды кӕнӕм, Аслан. Елхотӕй райдай мӕ уӕртӕ Захъамӕ фӕувӕццӕгӕн кӕй нӕ зыдта мыггагӕй мӕ кӕдӕм нӕ цыди, ахӕм ахӕм дзы нӕ уыди. Хорз, хорз, тынг ӕгъдау раттын ме хсӕй. Лӕг дӕр ехсӕй сӕрӕндӕр лӕг нӕ уыдис. Сусӕны мӕйы дыууын ӕстӕм боны 1905 азы Хуссар Ирыстоны Дзомагъы Плиты Лексойы хӕдзарыл сӕмбӕлд стыр амондджын хабар. Цыппар чызджы фӕстӕ Лексо ӕмӕ Аниккӕйӕн райгуырд фырыхъулы хуызӕн лӕппу Аслӕнбег. Хӕхбӕсты цӕрӕг адӕммӕ лӕппуйы райгуырд уӕлдай кадджын уыд. Дыууӕ комӕй Плиты хӕдзармӕ цыдысты хиуӕттӕ, къабӕзтӕ арфӕ кӕнынмӕ. Ӕмӕ зӕгъынц, уӕд ӕртӕ мыггаджы Плитӕ, Дзугатӕ ӕмӕ Джыккайтӕ скодтой нӕртон куывд ноггуырды номыл. Бахъомыл и. Тынг буц дзы уыдыстӕм, куыд хъомыл кодта, афтӕ сывӕллонау нӕ фӕстӕмӕ дӕр никуы сдзырдта. Йӕ фыды хӕдзармӕ сывӕллонау маст дӕр никуы ӕрбахаста, сыхы мидӕг сывӕллон дӕр никуы ӕхсыста. Алкӕмӕн дӕр цумагӕнӕг уыди. Зӕронд устӕй усты сумкӕимӕ фӕцӕуынц искуыдӕм, уӕд-иу агъуадаид мӕ айстаид мӕ та сӕ бахӕццӕ кодтаид. Мен алчидӕр кодта, уӕдӕ нывонд фон, уӕдӕ нывонд фон, алчидӕр афтӕмӕй хъомыл кодта. Афтӕмӕй ныр рахъомыл и, Хуыцауӕн табу. Дзомагъы хохы царды уавӕртӕ тынг уӕззау уыдысты, ӕмӕ уӕд Плиты бинонтӕ хуыздӕр цардагур ралыгъдысты Цӕгат Ирыстоны хъӕутӕй иу Хохы Карцамӕ. Фӕлӕ ам дӕр хуыздӕр нӕ уыдысты уавӕртӕ. Нӕ дзы рухс уыд, нӕ фӕндӕгтӕ, нӕ дзы уыд скъола дӕр. Уымӕ гӕсгӕ хъӕуы сывӕллӕттӕ бафтыдысты Джызӕлы скъола-интернатмӕ. Аслӕнбег уыд тынг зӕрдӕргъӕвд зарынмӕ. Интернаты музыкӕйы ахуыргӕнӕг Туменаты Рая тынг разы уыд Асланӕй. Арӕх-иу ӕй акодта ӕркастытӕм ӕмӕ концерттӕм. Йӕ зӕлланггӕнаг хъӕлӕс-иу дардмӕ дӕр базонӕн уыд. Афӕдзы балцы куы вӕййы уӕдӕ, йӕ рагон хӕтӕнтӕ ӕрфардӕг вӕййы. Ахуыр кодтам ӕмӕ уым алыгъуызон рӕстӕджы хъӕппӕрисы къордтӕ-иу уыди, Мастынбег-иу кӕсмӕ-иу хорз слӕууыди, равзӕрстой-иу ӕй, солист дӕр-иу уыди, хъырныдта ӕмӕ афтӕмӕй, куыд рӕзыди, афтӕмӕй заргӕ-зарын цыди. Хорз ӕмбӕлттимӕ баиу и мӕнӕ чи зарыди, ахӕмтимӕ Валерик, Шота бирӕ ӕмбӕлттӕ мӕ уыдон тынг йед кодтой. Мӕ-иу хосгӕрдӕнты куы рацыдаид, уӕд-иу нӕ фыды нӕ фӕндыди. Хохы хосгӕрдӕн удисӕн рӕстӕг вӕййы. Фӕлӕ-иу ӕм йе мбӕлттӕ бацыдысты мӕ йӕ уӕд мӕ фыд ӕфсӕрмӕй рауагъта. Йе мбӕлттӕй мӕ фыдӕн фӕзарыдысты, схъӕлдзӕг-иу ӕй кодтой мӕ уӕд мӕгуыр Аслӕнбег дӕр рацыди. Мӕ та-иу ӕй раластой кӕм репетици, уӕд Чепенайы зарыди. Скъолайы фӕстӕ Аслӕнбег каст фӕци хъӕдыкуыстгӕнӕн хӕдзарады техникум. Ӕнӕзарынӕй нӕ фӕрӕзта ӕмӕ ахуыргӕнгӕйӕ арӕх архайдта хихъӕппӕрисадон къордты. Дыууӕмӕ дыууиссӕдз азы иумӕ арӕнмӕ дӕр иумӕ уыдзыстӕм, зарын дӕр иумӕ райдыдтам. Йӕ хъӕлдзӕг загъд, йӕ рӕсугъд ирон ӕгъдау, Раст куы зӕгъӕм, уӕд уыди хӕрзконд, канд уыдмӕ зондӕй нӕ, фӕлӕ алы хъуыддаг дӕр ын уыди рӕсугъд. Мӕнӕ куы сисӕм, йӕ бӕрӕгбон куыд кодта, уый дӕр бирӕтӕн фӕзминаг у. Мӕ-иу сымбырд кодта, йӕ фыдӕлтӕ Дзомагъӕй ралидзгӕ сты мӕ уым цы бӕрӕгбон кодтой, уый хам дӕр нӕ ныууагъта. Иу аз дӕр ӕй нӕ кусарт нӕ ныууагъта, мӕ-иу сымбырд кодта. Мах йе мбӕлтты, йӕ къабӕзты, йӕ хоты мӕй фӕхъӕлдзӕг кодтам, фӕзардыстӕм-иу. Царды сӕр фӕллой у, фӕллой кӕм уа, фарны мӕ амонд дӕр уырдӕм цӕуынц. Хохаг лӕппу йӕ сыгъдӕг фӕллойы руаджы ссардта йӕ амонд. ӕмӕ Плиты артдзӕстмӕ ӕркуывта Кокойты Зӕлинӕ. Тынг хорз чындз рауади Зӕлинӕ. Тынг бузныг дзы стӕм абоны онг. Нӕ рынчын мады дӕр хорз фӕрӕвдыдта, буцӕй йӕ фӕдардта. Нӕхӕдӕг дӕр-иу куы бацыдыстӕм, уӕд ныл никуы батигъ кодта йӕхи, фӕлӕ йӕ худгӕйӕ ӕрывӕрдтаид йе стъол. Куы цыдыстӕм, уӕддӕр-иу нӕ хорз барӕвдыдта. Алцӕмӕ дӕр арӕхстджын мӕ иухатт уазджытӕ нӕм ӕрбацыди мӕ уазджытӕ дзырдтой ахӕм цӕхӕраджынтӕ. Адон, дам, духовкӕйы райста. Ну, ахӕм ӕрыгон уыдис, фӕлӕ алцӕмӕ дӕр арӕхстджын. Уымӕн ӕмӕ йӕ мад хорз ус уыди. Мад хорз куы уа, уӕд чызг дӕр хорз вӕййы. Ныййарджытӕн сӕ цоты амондӕй стырдӕр амонд нӕй. Уыдоны хорздзинӕдтӕм бӕллынц ӕмӕ уыдоны амондӕй цӕрынц. Плиты Аслӕнбег ӕмӕ Зӕлинӕйӕн райгуырдысты ӕмӕ бахъомыл сты ӕртӕ чызджы ӕмӕ иу лӕппу. Чызджытӕ сӕ амӕндтӕ ссардтой, Аслан ӕмӕ Зӕлинӕ цин кодтой сӕ хъӕбулы хъӕбултыл. Хъӕздыг сфӕлдыстадон фарн йӕ фӕстӕ чи ныууагъта, уыцы кадджын хистӕрты куыннӕ мысӕм. Ӕгас нал сты, фӕлӕ сӕ зонӕм, зынаргъ нын сты сӕ нӕмттӕ. Тотиты Андрей, Береты Алыбег, Наниты Сергий, Плиты Гриш, Галаты Барис, Гульчеты Епо, Цӕрионты Резван ӕмӕ иннӕтӕ. Ирон фыдӕлтыккон зарджытӕн уыдон хорз кӕстӕриуӕг бакодтой ӕмӕ сӕ кӕстӕртӕн дӕр бауарзын кодтой. Композитор Резван Царионти ирон адӕмӕн ныууагъта бирӕ рӕсугъд музыкалон уацмыстӕ, фӕлӕ ма уыимӕ та тынг ӕнувыд уыд фыдӕлтыккон зарджытыл. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ 1975 азы Резван сарӕзта фольклорон къорд Чепена. Цыбыр рӕстӕгмӕ ансамблы кой дард айхъуысти, ӕмӕ уӕд къорды архайджыты арӕх хонын райдыдтой алыхуызон фестивальтӕ, концерттӕ ӕмӕ ӕркастытӕм. Аслӕнбегимӕ мах базонгӕ стӕм ӕвдай-ӕхсӕзӕм азы. Уӕд ахуыр кодтам ӕмӕ адон цӕттӕ зарӕггӕнджытӕ уыдысты, кӕрӕдзи ӕмбӕрстой мӕ уыцы бӕлвырд зард куы ныккодтой, Чепенӕй ӕрбацыдысты. Мах та хӕххон хъӕууон хӕдзарадон ӕлдӕр ахуырады ахуыр кодтам мӕ хом. Уӕд кӕрӕдзиуыл афтӕ ныллымӕн стӕм ӕмӕ иу сахат дӕр нал фӕрӕзтам нӕ кӕрӕдзи. Уый фӕстӕ мах дӕр, куыд нын фадат уыд, афтӕ Чепенамӕ райдыдтам цӕуын. Хъӕум немӕ куыстой, хъӕум нӕ цӕгӕй дӕр зардыл дӕр ахуыр кодтой, ӕгъдауыл дӕр, алы хорздзинадыл. Фӕлӕ Аслӕнбегӕн ахӕм бӕлвырддӕр мӕ цӕгдӕр хъӕлӕс уыд, мӕнӕ адӕймагӕн йемӕ чи райгуыры, ӕрдзӕй кӕй рахӕссы, ахӕм уый хуызӕн рӕсугъд хъӕлӕс. Стӕй уӕвгӕ ацы плитӕ ӕххӕст сты уыдӕттӕй, фӕлӕ ма сӕм Плиты Зауыр ис ахӕм хъӕлӕсы хицау, кӕннод Грис куыд зарыд. Бакуыстон иу дӕсмӕссӕдз азы Джызӕлы ансамблы. Ӕмӕ нӕм-иу раздӕр, ныр афтӕ нал у, фӕлӕ нӕм-иу раздӕр уыди иумӕйаг концерттӕ Чепенаимӕ, алы клубмӕ дӕр, Дворец металлургов, ну, цыдӕриддӕр ансамблтӕ уыд, уыдонимӕ арӕх уыдыстӕм иумӕ. Маслан дӕр ӕз афтӕмӕй базыдтон. Молодой ма уыди, ахӕм дзӕбӕх лӕппу уыди, ахӕм суинаг лӕппу. Уӕздан, истӕмӕ куы сдзырдтаис, уӕд-иу асырх и, ахӕм дзӕбӕх лӕппу уыди. Мӕнӕ ӕртӕккӕ цы къулбадӕг лӕппутӕй иуӕй дӕр ахӕм нӕ уыди, фӕлӕ уыди дзӕбӕх, суинаг хохаг лӕппу, иу ныхасӕй. Бирӕ рӕсугъд зарджытӕ дзы ныффыстам, радиойы дӕр и. Цыдӕр кинонывты дӕр нӕ систой уым нӕ зарджытӕ. Бирӕ хорз лӕппутӕ дзы уыди, абоны онг дӕр. Кӕрӕдзимӕ цӕуӕм алы хъуыддагмӕ. Мӕ-иу немӕ уыди алы дӕр. Асланӕн иу зарӕг уыди, мӕнӕ Дзугаты Георгийы фыст ныхӕстыл. Йӕ мелоди кӕй уый нӕ зонын, фӕлӕ-иу зарӕг куы кодта, уӕд-иу адӕм иуылдӕр сымбырд сты мӕ-иу цыдӕр алцыдӕр ныууагътой мӕ-иу Асланмӕ хъусыныл фесты. Тынг, тынг рӕсугъдӕй зарди. Стӕй хорз хъӕлӕс уыди, рӕсугъд зӕгъгӕ, хауыл гыццылӕй рынмӕ исчи бакуыста, уӕд дзы диссаджы зарӕггӕнӕг Плиты Гриш куыд уыди, ахӕм рауадаид. Мӕгуыр дӕ мӕлдзыг, мӕгуыр дӕ, мыддӕр дын ничи ӕвӕры. Мӕгуыр дӕ лӕппу, мӕгуыр дӕ, чызг дӕр дын ничиуал дӕтты. Мӕгуыр дӕ лӕппу, мӕгуыр дӕ, чызг дӕр дын ничиуал дӕтты. Мӕ зарӕг уарзтон. Валеричы фӕдыл рацбац кодтон, зарджытӕ фыстон. Мӕнӕн уыйбӕрц хъӕлӕс дӕр нӕ уыди, фӕлӕ фӕлӕ ацы лӕппутимӕ куы базонгӕ дӕн, уӕд сӕ тынг бирӕ бауарзтон. Зарӕджы фӕдыл ӕнӕуый дӕр бирӕ Аслан, Асланӕн цы зӕрдӕ уыди, уый йӕхи уарзын кодта адӕмы, ныхас дӕр нӕй. Ӕз дзы бирӕ кӕстӕр дӕр уыдтӕн, фӕлӕ ӕгъдаумӕ куы рцахста, кӕнӕ къулхӕцӕг кӕнӕ ӕмдзуарджын, иу ныхас зӕхмӕ фӕдыл-иу раздысты. Мӕ-иу Аслан се ппӕты разӕй цыди. Мӕ-иу кӕрӕдзи тынг бӕрстам мах. Нӕ чындзӕхсӕв ма уӕ хонӕм, бӕркад йӕ былтӕй калдзӕни. Нӕ чындзӕхсӕв ма уӕ хонӕм, бӕркад йӕ былтӕй калдзӕни. Чепенайы архайджытӕ арӕх уазджытӕ уыдысты нӕ телеуынады дӕр. 1976 азы ист ӕрцыд музыкалон киноныв «Песни горных дорог». В высоком почете у нас седина, Старейшему первая чаша вина. Но жизнь рождена не вином, а водой. Пусть первым напьется воды молодой. Цыдысты уӕрдоны. Куы-иу дзы иу рагӕпп кодта, куы-иу дзы иннӕ багӕпп кодта, фӕлӕ-иу мӕнӕ чындз ӕрбацӕуы, зӕгъгӕ, уӕд-иу ахӕм цӕлхъ нылластой, ахӕм, ахӕм рӕсугъд кино нывистам. Уӕд нын Зауырбег уыди Хъантемыраты амонӕг, кӕфтыты амонӕг. Ӕмӕ цыдӕриддӕр хорз коллективтӕ уыди, мӕнӕ хистӕртӕ дӕр, кӕстӕртӕ дӕр, уыдон иууылдӕр уыдысты ион. Асланмӕ Валерикӕй хорз бахъуыды кодтон, зон, хистӕртӕ уыди немӕ. Ерыл Дадтаты Къоста, Гасситы. Йӕхӕм тынг хистӕртӕ уыдысты. Уыдонӕн лӕггад кӕнын. Аслан-иу афтӕ, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ уырдыгыстӕ куыд лӕууа, афтӕ-иу сӕ цуры лӕууыди. Ӕз нӕ хъуыды кӕнын, мӕ ацы лӕппутӕй исчи уыдон дуар йӕ къухӕй райста нуазӕной. Хъуыды дӕр нӕ кӕнын уый. Герой дӕр, ӕвӕццӕгӕн, у ӕгъдау. Уыдон ахӕм ӕгъдауджын лӕппутӕ уыдысты, мӕ не рбацыдмӕ уым кусарт уже цӕттӕ уыди, фыс-иу ӕрбаластой. Уыцы минут-иуӕй, 15 минут-иу нӕма рауади мӕ уже кусарт акодтой. Аслан куыд хохаг лӕппу, афтӕ ӕргӕвдӕг уыди мӕ дӕсны уыди. Кусарт акӕнынмӕ тынг дӕсны уыди. Уӕддӕр та джызӕйлаг лӕппутӕ цас, уӕддӕр Джызӕл горӕтмӕ хӕстӕгдӕр у. Фӕлӕ ай рӕвдз лӕппу, уыцы минут-иуӕй ацауыгъта. Германӕн ахӕм ныв дӕр уыди ӕмӕ хосгӕрдджытӕ. Ӕмӕ дзы хъуыди хосгӕрдын. Мӕ та дын ногӕй зӕгъын, уӕддӕр та хохаг лӕппу, уый ахӕм рӕсугъд карста хос, мӕ йӕ фӕстӕ мӕнӕ афтӕ фӕндӕгтӕ уагъта, фӕндӕгтӕ афтӕ рӕсугъд карста. Ахӕм алцӕмӕ дӕр арӕхстджын лӕппу уыди, тынг арӕхстджын лӕппу. Фыдӕй-фыртмӕ ирон адӕммӕ уыдис ахӕм ӕгъдау, ома афӕдз ӕппын къаддӕр иу хатт хӕдзарӕй хъуамӕ райхъуыстаид зарӕг, кӕннод дам уыцы хӕдзарӕн йе сӕфт уыд. Ӕмӕ-иу ирон адӕмы бӕрӕгбӕтты рӕстӕг сыхбӕсты лӕгтӕ ӕмбырдӕй цыдысты алкӕй хӕдзармӕ дӕр. Ӕртӕ чъирийӕ-иу скуывтой Хуыцаумӕ, стӕй та-иу хорз фӕзарыдысты ӕмӕ ма фысымӕн уымӕй ӕхсызгондӕр цы уыдаид. Хъыгагӕн, ныртӕккӕ ацы рӕсугъд ӕгъдау афтӕ тыхджын нал у. Хорз чи зары, уыцы адӕймӕгтӕ систы тынг стӕм. Аслӕнбег-иу цы циндзинады нӕ балӕууыд, уыцы циндзинад циндзинадыл дӕр нымад нӕ уыдис. Аслӕнбег нӕм-иу куы рбацыдис, мӕ-иу йӕ зард куы фехъуыстой нӕ сыхӕгтӕ, уӕд-иу афтӕ хӕрдмӕ кастысты нӕ балкъонмӕ. Мӕ та-иу ахӕм афтӕ ӕрбацыдысты мӕнӕ Шотикимӕ. Шотик йӕ тынг хорз ӕрдхорд уыдис Аслӕнбегӕн. Мӕ та зарынц, ӕмӕ рухсы бадинаг, дзӕнӕты бадинаг Зӕнджиаты Марат. Уый фӕцӕйцыдис мӕ куы фехъуыста, зарынц уый. Зарӕг кӕцӕй цӕуы, зӕгъгӕ, уӕд нӕм ссыди мӕ дуар бахоста мӕ ӕрбацыдис. Мӕ хъырнын байдыдта. Мӕ ӕрбацыдмӕ афтӕ зӕгъы, Уыцы булӕмӕргъ, дам, уыцы булӕмӕргъ, дам, кӕцӕй зары. Ӕз, дам, уый агургӕ рацыдтӕн, мӕ, дам, уже хайонг схӕццӕ дӕн, мӕ куы рбацыди, уӕд ӕй куы федта, уӕд афтӕ йӕ цӕстытӕ быйирд кодта ӕмӕ йӕм афтӕмӕй кастис. Мӕ та-иу афтӕ, мӕнӕ цы булӕмӕргъ, мӕ дӕ ӕз ныры онг цӕуын нӕ зыдтон, ӕз дӕ ныры онг цӕуын, мӕ та йын-иу куы ныхъхъӕбыс кодта. Кӕдӕм-иу бацыди, алы ран дӕр-иу афтӕ йӕхи бауарзын кодта адӕмӕн. Бирӕ зарджытӕ кодта Аслӕнбег ӕмӕ мын иухатт мӕнӕ Гагкайты Алиханы зарӕг кӕм кӕны, уымӕ мӕм уӕртӕ Дзасохты Музафер бадзырдта ӕмӕ афтӕ Клавӕ, уый Плитӕй чи у, чи? Мӕ зарӕг, дам, мын ахӕм хорз акодта, ахӕм. Раджы дӕр ма йын ӕрхъуыды кодтон. Ӕмӕ, дам, мын афтӕ никуы ничи азарыд уыцы зарӕг. Иуыдон хъӕбатыртӕй иу Иссӕйы зарӕг, ӕнӕмӕнг Гӕздӕнты авд ӕфсымӕры зарӕг, Алиханы зарӕг ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕрыгӕттӕ йын тынг бирӕ уарзтой чызгайы зарӕг. Уый Хуссар Ир иуафон ардӕм спектакль ӕрласта Чепена. Ӕмӕ дзы иу цалдӕр дзӕбӕх зарӕджы кодтой ӕмӕ сӕ уӕд ма ӕрыгон уыдыстӕм ӕмӕ сӕ афтӕ аныхъуырдтам. Сӕ ныхӕсты дӕр сын мӕлӕты хорз бахъуыды кодтам. Аслӕнбег ноджы хуыздӕр. Мелоди афтӕ виппайды куы нӕ бахъуыды кодтаид, ныхӕстӕ уымӕн цыма ӕртӕккӕ чиныгӕй кӕсы, афтӕ дын сӕ радзырдтаид. Чызгайы зарӕг дымгӕ, колхозон чызджы зарӕг. Тынг бирӕ хорз зарджытӕ. Союз ӕфсымӕртӕ. Аслан уыд тынг хӕларзӕрдӕ, хъазаг ныхасуарзаг, цыргъзонд. Адӕмимӕ цӕрынмӕ та йын сызгъӕрин зӕрдӕ уыд. Арӕх-иу хох Карцайы суазӕг кодта йӕ бирӕ зонгӕты. Зарӕг мӕ домбай хӕрӕфыртӕн клип куы истам, уӕд не сфӕлдыстадон къорд ӕмӕ артистты Плийы фырт суазӕг кодта Хохы Карцайы. Бӕхуӕрдон, ӕртӕкъахыг фынг, байраг ӕд бӕх, цыдӕриддӕр нӕ бахъуыдис куысты мидӕг, уыдон нын-иу Аслан нӕ цуры рбалӕууын кодта. Кӕддӕр иу поэт фыста, цӕрын зын у, зӕгъгӕ. Цӕрын, ӕвӕццӕгӕн, ӕнцон никуы уыд. Зын та уымӕй у, ӕмӕ цӕрӕнбонты дӕ уд, дӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг ӕвӕрд чи у, уыдонӕн иу афон се цӕг дунемӕ цӕугӕйӕ фӕндараст зӕгъын кӕй хъӕуы. Афтӕ сӕрыстыр дзы уыдыстӕм, сӕрыстыр тынг. Ахӕм ӕфсымӕр нын и, зӕгъгӕ. Фӕлӕ нӕ Хуыцау цӕст нӕ бауарзта. Йӕ тӕккӕ цардмӕ куы бахӕццӕ и, йӕ лӕджы кармӕ, уӕд Хуыцау йӕ цард айста. Тынг зын уыд иуылдӕр канд Плиты мыггагӕн нӕ, фӕлӕ къабӕзтӕн, хиуӕттӕн, иппӕты мгӕрттӕн. Ӕвӕццӕгӕн, хъысмӕт ахӕм ӕгъатыр у, мӕ йӕ ничи зоны, кӕд кӕуыл хинӕй рацӕудзӕн, уый. Мӕ афтӕ рауадис, мӕ Аслӕнбегыл хинӕй рацыдис, ӕмӕ не хсӕнӕй фӕхъуыд. Ӕвӕццӕгӕн, ахӕм бон нӕ вӕййы, махӕм райсом нӕ вӕййы, мӕ мах мӕнӕ кӕрӕдзимӕ ма бадзурӕм, мӕ йын йӕ кой ма ракӕнӕм, мӕ нӕ цӕссыгтӕ ма фӕкӕлой. Иры фӕсивӕд ӕмгардзинад тыхджын уымӕ цӕрӕнбон-иу сомы кодтой ӕмгары фарнӕй. Ой, ӕмгарӕй макуы мачи фӕрисӕд. Аслан цӕттӕ бинонтӕ ныууагъта, уынджы сӕ нӕ ныууагъта, схъомыл сӕ кодта, сахуыр сӕ кодта, бинонтӕ сын ӕркодта. Цыма вӕййы хуыздӕр, Дис ма дзы гыццыл саразинӕгтӕ, фӕлӕ уыдон кӕд истӕмӕн бӕззой, уыцы кӕстӕртӕ сӕхӕдӕг баххӕст кӕндзысты. Ӕрмӕг та йе мгӕртты мах дӕр кӕд бӕззӕм, уӕд сӕ фарсмӕ уыдзыстӕм ӕмӕ сын ӕххуыс кӕндзыстӕм. Кӕд хистӕр, уӕддӕр ӕмгарыл нымад уыди, ӕмгары цард кодтам. Ӕмӕ рох кӕнӕн ахӕм адӕмы рох уаты никуы уыдзысты. Никуы. Ныхас дӕр нӕй. Йӕ хъӕлӕсмӕ гӕсгӕ дӕр, йӕ удмӕ гӕсгӕ дӕр, йӕ зӕрдӕйы хъӕдмӕ дӕр гӕсгӕ дӕр, ну, ныхас дӕр нӕй. Рохуаты никуы уыдзӕн Аслан. Плиты Аслӕнбегӕн зӕрдӕхӕлар ӕмӕ хорз ӕмгарӕн фӕндараст загътой Ирыстоны дзыллӕтӕ зӕрондӕй, ногӕй, стырӕй-чысылӕй. Фӕлӕ йӕ ном цӕрдзӕн. Аслӕнбегӕн йӕ фӕстӕ амондджын кӕстӕртӕ баззад, ӕмӕ уымӕн цы нӕ бантыст, уый уыдонӕн бантысӕд.